Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр айар тыл аҕата Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар оҕо сааһа ааспыт кырдалыгар сквер арыллыыта буолла. Манна улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Бу томторго турбут балаҕан дьиэҕэ кырачаан Алексей эһэтин аахха 9 сааһыгар диэри иитиллибит. Улуу Өксөкүлээх алгыстаах аартыга Тыараһа ыллыгыттан бу мантан саҕаламмыт. 2012 сыллаахха Людмила Рясовна Кулаковская манна кэлэн аймахтарын краеведтары кытта Өксөкүлээх Өлөксөй оҕо сааһа сиринэн сылдьыбыта, Нахаацка түһэрбитэ. Уонна кини баҕа санаата туота, ровно бу федеральный суол кытыытыгар Өксөкүлээх Өлөксөй памятнига турара буоллар диэн. Манан буоллаҕына урут олох бүтүннүү хатын чараҥ эбитэ үһү. Онно даже куобахтыыр эбиттэр үһү. Ону үчүгэй баҕайы миэстэҕэ кини олорбут уонна Итинэн аллара өттүгэр өссө өтөхтөрө бааллар. Ол эһэтинээх өтөхтөрө сайылык ыктара буола Харамаайыга. Сиэн уолчаан эһэтин этиитин, сүбэтин болҕомтолоохтук истэ турар скульптурата саҥа технологиянан үйэлээхтик оҥоһуллубут. Өксөкөлөөх Өлөксөй оҕо эрдэҕинээтин образтара диэн ханна да суох буолла дии. Хааска да суох, ханна да суох. Уонааска оҕонньор диэн эмиэ суох. Уотун төһөнчө сыллаах киһи Ол ону биһи батын бу дьа аймахтаттан, аймахтатбытыттан, тойбуттан батын хомуйаммыт собирательный образ буолар. Хайдар арылхай баайыкай оҕону уруһуйдаабыт, оҥорбуттар. Молодецтар, скульптордар. Өксөкүлээх Өлөксөй ийэтэ Тыараһа өлөһөлөрүттэн төрүттээх. Бу күн киэҥ аймах үөрүүнү тэҥҥэ үллэһиннэ. Мин тус бэйэм санаабар бу Өлөөһү эрэ аймаҕар Таатта дьону эргитэ буолбакка букатын Хаха эригэр барытыгар, Хаха мугар барытыгар суолталаах күн памятник турда, аартык хуолга турар. Инньэ гынан бу кэлии-барыы киһи барыта таарыллан ааһан хайдах курдук ытык иһиггэ сылдьалларын өйдүөхтэрэ. Бу курдук үйэтитиигэ биир дьоһун үлэ оҥоһуллубутун көрдүбүт. 2023 2027 сыллар Өксөкүлээх Өлөксөй биэс сылынан биллэриллибитэ. Онон инникитин да үлэ киэҥ далааһыннанара күүтүллэр. Прасковья Татаринова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.